Pathian bia ka rak rel colh lai. Rom a ngan pariat a hme 26 le 27. Rom a ngan pariat a hme 26 le 27. Cu bantuk thiamthiam cun a der ngaingaimi kan si caah Thlarau zong cu kanmah bawmh awkah khan a ra. Zeitihin dah thla kan cam awk a si ti hmanh kan hngalh lo caah bia in chim khawh lomi hram-ainak in Thlarau nih Pathian cu a kan nawlpiak. Thlarau nih cun Pathian cu a mi hna aiawh le amah Pathian duhning khan a nawl caah minung lungchung a hmutu Pathian nih cun thlarau ruahnak cu zeidah a si ti kha a hngalh. Kan relmi Pathian bia in kan zate caah Pathian nih than thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin ah kan nau le mithar tete kan i hmuh hna i kan i lawm tuk hringhran. Malaysia nan rak phan ka bakin hika ah Malaysia i Senthang miphun hna nih hmunkhat tein Pathian kan thangṭhatnak, kan biaknak, chiatṭhat ah kan i zohkhenhnak hika ah Senṭha bantukin kan hmanmi kan biakinn te nan rak panh caah hin nan cungah hin a hlei in lunglawmhnak kan ngei ti hi lunglawmhnak tawi tein vun chim hmasa kan duh. Hmailei zongah nanmah nih thazaang rak kan chuahpi u. Nanmah nan um ahcun thazaang na kan chuahpi ahcun Malaysia ah Senthang miphun kan ṭhawng lai. Rian tampi kan ṭuan khawh lai. Pathian ram caah rian kan ṭuan khawh lai. Kan miphun caah rian kan ṭuan khawh lai. Harsa a tongmi hna ca zongah rian kan ṭuan khawh lai ti hi hika hmun tein a rak phan tharmi kan naule tete nan cung zongah hin lunglawmhnak he cun thazaang peknak tawi tein vun chim hmasa ka duhmi a si. I kan i lawm tuk hringhran. Zarh fatin te pehzul tein Pathian biaknak le thangṭhatnak caan kan vun ngeih khawh i Pathian nih ṭha chin lengmang lam a kan hruai. Nai hrawng ah khan Omicron ma seh, Covid ma seh, kan i check lem cio hna lo i cuticun pum nuamh lo hna in kan rak um cio sihmanhsehlaw Bawipa nih damnak a kan pek chin lengmang. Atu hi a dam komi hmanh hi an i test tikah hin 50-50 an ti. An dam ngai nain an i check tikah hin za ah 50 nih hin an ngeih dih. Cucu an i check duh ca zong ah khan si lem lo i ram thumnak lei ah kal ding an si caah khan vanlawng i cit hlan ah khan khakha check hmasa an si lengmang i an dam ko bu ah an i seihchiah ko bu ah te kha khan vanlawng kainak ding caah check kha a hau i an i check tikah khan minung zakhat ah 50 an mih lengmang, pahra ah minung panga an mih lengmang. Cucu kan dirhmun cu si. Sihmanhsehlaw an pum a dam maw? An dam. A zei paohpaoh an haw zong an thei dih. An pum zong dam ngai khakha si. I cuticun khua kan sak hna i ral zong kan ralring ngai hau. Hika zongah a tongpa te chungkhar hna zong kha nan kalnak a naih cang caah khan fakpi zong khan kan ralring kha hau ngai. Hika ah pumhnak ah Pathian biaknak ah kan phan zongah khan si khawh si ah khan cun can a hmangtu belte kha cu hmaikhuh i can hman kha serem lo hna kha si thiam ngai caah khan a ṭhu komi hna cu nanmah le nanmah nan damnak caah khan nan ngandamnak caah khan nan i khuh khawh kha a ṭha ngai ti te kha hika hmun tein a tlawmpal te nan theih ciami cung zongah khan vun chim ka duhmi a si. I vawleicung ah hin tlaih awk a ṭha lomi le dirter khawh a si lomi hi a pakhatnak ah zeidah a si an ti si ahcun kum a si. Kum hi dinter khawh siseh law tlaih khawh siseh law cu kan van tlaih cio lai i sihmanhsehlaw tlaih khawh si lo. Hiti khan tlaih khawh si lo buin kum 20 hna kan phan, 30 hna kan phan, 40 hna kan phan i kan kum kha kan chimh duh lo caah khan rak si ko. Kum 20 cung vun kai hnu ah khan cun nupi va ngeih lo ah khan cun kum khi hal len zong ah khin chimh duh khi a rak si ti lo. Chimh duh lo sawsawh khi si. Va si kho sehlaw cu tlaih kan i timh lai. Nain tlaih khawh si lo, kum hi tlaih khawh si lo e an ti. I cun zeidah um ri tiah cun tlaih khawh a si lomi ah hin caan hi a si, caan. Caan hi amah kal in a kal peng i cucu tlaih khawh khi a rak si lo. Nihin hna hi zarhpini Pathian thangṭhatnak caan hi kan phan i Hi zong hi tlaih khawh si lo. Amah kal in kal peng ko lai. Tlaih kan i timh zong ah khan zan nazi 12 in cun cawn ni khat ni kan phan lai i e cawn ni khat ni ah hin rian ṭuan hi a rak har ngai. Hlan lio ah hollet in rian ka rak ṭuan lio ah hin a har tuk tin ka ruahmi cu zarhpi zan kan phan le cacawn ni khat ni thawh lai khi a har taktak in ka thei. Nazi paruk ah hin ka tho i ti ka kholh i ti kholh loin kal awk le ṭha lo. Khati khan ti ka kholh i ka timh hnu ah khan ka kal tawn i mah khi har taktak in ka thei. E cawn ni hnih ni thum khan cun punghman te ah khan a kal ṭhan. Cun cawn ni nga ni kha a nuam tuk in ka thei. Ziah cun thaichun cu rian kan off cang lai ti kha ka lungchung te ah khan um. Biakinn kan i pum i zanlei hrawnghrang in cun cawn ni khat ni kong kha ruah ṭhan lengmang kha hau i cucu a har ngai in kan theih. Sihmanhsehlaw mah kha tlaih kan duh zong ah khan tlaih awk a ṭha lo. A hnulei zong ah khan khirh awk a ṭha lo. Cuticun caan tim hi a kal peng i a biapi tukmi cu zeidah a si ti ahcun tlaih khawh a si lomi caan kha kum ah khan Pathian fale a simi hna nih a hmaan zia tu kha kan thiam hau. Kan tuah khawhmi cu hmaan zia thiam lawng kha si. Tlaih khawh a si lo. Kan kum zong kha tlaih khawh a si lo. Cucaah cun nupi va ngeih ding kumkhua kan si ah khan nupi va ngeih kha a ṭha bikmi si. Nupi va ngeihnak caah pulpit cung in thazaang pek ciammam cu si lo nain amah a caan kha um kei tu duhnak khi si. I mah a caan te kha a vun lonh hnu ahcun a har taktak cang. Ruah ding tampi kha rak um cang. Cun kan muisam zong kha kan no lio bantuk kha a rak si ti lo caah khan a kan duhtu le a kan helhtu zong kha duhsah tein tlawm chin lengmang kha rak si. Cun kanmah zong nih khan kan helh hna tikah khan neih khawh an si ti lo ti hrawnghrang ah khan a si. I sihmanhsehlaw a zei paohpaoh khi amah caan um lio te kan rak tuahmi khi a tluang ngai i cu bantukin nihin caan zong ah hin Pathian biak ni, Pathian thangṭhat ni tiin ni zeitik can poah ah khan Pathian biak khawh a si ko nain hi bantukin zumtu unau hna i tawn i Pathian biaknak can kan ngeihmi hi zarhpi ni a rak si tikah hin cucawn ni khat ni zong ah khan biak khawh a si ko e. Sihmanhsehlaw kan bia lem lo i zarhpi ni hi bantuk can kan ngeihmi te ah hin sunglawi taktak in man ngei taktak in caan a hmangmi zumtu kan simi hi thluachuah mi fa kan sinak si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cucaah cun nan hmanmi kan hmanmi caan chungah hin sullam ngei tein nihin caan ah hin Pathian biaknak le thangṭhatnak ah caan a hmangtu zumtu unau nan zate cungah hin Pathian nih thluachuahnak in pe chinchin ko hna seh ti zong hi hika hmun tiang vun chim kan duh. Cun online in lam a hla tuk caah a ruang pakhat khat si lai. Cun rian kha off awk a ṭhat lo zong a si lai. Cun online te khan live te hna khan nan vun ngai pah i khi bantuk in caan sullam ngei tein a hmangtu zumtu nan cung hrimhrim ah kan i lawm i Pathian nih thlaw in chuah chinchin ko hna seh ti te kha hika hmun in lunglawmhnak he thazaang peknak he vun chim ka duh. I kan hnung zarh ah khan zarhchin ah khan zumtu kan cung i Thiang Thlarau rianṭuannak ti khan a ka chimmi cucu ka dih lo caah khan ka rak peh lai i cu chungah a hnu bik in ka chimmi cu Thiang Thlarau cu zumtu kan caah ṭhawnnak a si ti te kha ka rak chimmi kha a si. Mathai 28 ah khan zeidah kan hmu ti si ahcun ka chimh ciami khan tlawmpal te ka rak kir ṭhan lai i Jesuh nih a zultu hna kha nawlngeihnak vialte kan pek dih cang hna. Miphun kip sinah khan va kal u law thawngṭha va chim hna u. A zummi kha Pa le Fa le Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u law ka zultu ah va ser hna u tiin nawl a pek hna. Cun lamkaltu pakhat chungah zeidah kan hmuh ṭhan tiah cun mah nawl a pekmi zumtu pawl hna kha Jesuh nih khan a thlauh ṭhan hna. Zeitin a thlauh hna tiah cun kal u tin a ti hna nain kal rih hlah u, Thiang Thlarau kha rak hngah ta u a ti hna. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cun Thiang Thlarau tel lo hna in kal kha a fawi ngaimi si. Cun Thiang Thlarau kha rak hngah hmasa u. Thlacamnak in rak hngah u law cu Thiang Thlarau cu nan cungah a phan tikah khan ṭhawnnak in nan khat lai i cu hnu ah cun thawngṭha kha nan aupi lai i Jerusalem in nan thawk lai i Judah, Samaria peng vawlei khuazakip ah khan nan kal te lai ee ti an rak ti hna. Cu ni bak ah cun thlacamnak in an vun hngah ah khan Thiang Thlarau cu an cungah khan a phan taktak i Thiang Thlarau nih khan ṭhawnnak in a umpi hna tikah khan a ral a chia ngaimi, san a tlai lo ngaimi kan timi Peter nih khan a rak dir i thawngṭha a chim tikah khan minung thongthum an piangthar. Pathian dawtnak an thei ti kha atu nai zong ah khan lungkhin kan unau hna nih thla in thawngṭha kha an rak kan chim cang. Cun a dir i a chim ṭhan i minung 5000 Jesuh hmanh nih thawngṭha a chim ah hin cu zahzah nih Pathian dawtnak hi an rak thei kho lo. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau Jesuh nih a kamhmi Thiang Thlarau nih a vun umpi hna i ṭhawnnak in Peter nih a chimmi bia vialte kha thluachuah a pekpiak i chiti a thuhpiak tikah khan cun zeidah a si tiah cun Peter a kaan a chuakmi Pathian bia vialte kha zumlotu hna nun thlennak ah khan Pathian nih a thlaw a chuahpiak. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cucaah cun biapi tukmi cu hla kan sak ah siseh, Baibal kan rel ah siseh, thawngṭha kan chim ah siseh, tette kan khaan ah siseh, praise and worship kan hruai ah siseh, zei bantuk can kan hman paohpaoh thla kan cam lai ah hin Thiang Thlarau nih a kan umpi ding hi biapi tuk hringhran ti hi Pathian bia ka rak chimh ciami chung khan vun chim ka duh. Thiang Thlarau nih a kan umpi lo i Thiang Thlarau nih chiti a kan thuh piak lo si ahcun kan hlasakmi thawngṭha kan chimmi thla kan cammi vialte kha a a thiam ngai i a ti hrawnghrang ah khan a dih tawn i kum 30 thawngṭha kan chim zong ah khan mi nun a thleng kho lo i voi zeizat tette khan kan dir ko zong ah khan minun thlentu ah thlengtu ah le minung nun sersiamtu ah khan thil hi a rak cang kho lo ti hi kan hmuh khawh mi si. Cucaah cun biapi tuk mi cu zeidah a si tiah cun Thiang Thlarau umpinak hi biapi ti kha lamkaltu pakhat pariat chungah khan kan hmuh khawh mi si. Hi hika hin tuzing ah ka lung a chuak ngai mi cu hla kan sak mi te kha si. A donghnak i kan sakmi kha Paul nih a chimmi te kha hlaphuahtu nih a rak phuahmi si. Paul nih cun zeitindah ti tiah cun ka zumhmi ka hngalh ti. Sihmanhsehlaw ka zumhmi ka hngalh ti kha zarh fatin te kan sak tawn i sihmanhsehlaw zumtu tampi nih sihmanhsehlaw ka zumhmi ka hngalh tiin thaw ngai in tui taktak in hla kan sa nain kan zumhmi khi a hngal lomi kan tam tuk. Pa ti hi zeidah a si? Fapa ti hi zeidah a si? Thiang Thlarau ti hi zeitindah a si? Zeitindah an dirṭi? Ahodah hme deuh, ahodah ngan deuh, aho rianṭuannak hi dah biapi mi si, ho rianṭuannak hi dah biapi lomi si ti zong kha a thleidan lomi kha, thleidan kho lomi kha zumtu kha kan tam tuk. Cucaah cun ka rak chim tawnmi kha zeidah a si tiah cun Thiang Thlarau, Thiang Thlarau ti paoh ah hin capoh saihnak ah hin Khrihfa hna nih kan hman tawn i a Thiang Thlarau cu cu Thlarau nih umpi cu ti bantuk hna hin capoh saihnak ah kan hman tawnmi hi a thurhnawm tukmi vawlei cungah a thurhnawm bikmi capohnak si ee tiin ka ti tawnmi kha kha si. I cucaah cun Paul nih chim bantukin zumtu kan si tikah hin kan zumhmi hi fiang tein kan hngalh a hau. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cucu kan hngalh ding ca zongah hin hihi ka rak i thimnak si ti hi hika ah hin vun peh ṭhan ka duhmi si. I Zekhariah a ngan pali a hme paruk chungah zeidah kan hmu tiah cun hitihin Baibal nih a chim. Vancungmi nih cun Zerubbabel kha hi bia Bawipa sinin a rami hi va chim awk a ka fial. Na tei ko lai, sihmanhsehlaw ralkap ṭhawnnak in a si lai lo. Nangmah ṭhawnnak zong in a si lai lo, ka thlarau tu in a si lai. Tin hihi prophet Zechariah nih a chimmi a si. Hika chungah hin van langhter ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun Babylon ah khan sal an tang i Babylon siangpahrang cu Cyrus si. Cyrus nih hin Israel mi pawl hna kha biakinn sak ṭhan ding kha prophet Haggai zong nih a chim. Cun Zechariah zong nih a chim tikah khan sak ṭhan ding caah tin an ti tikah khan minung thong 50 lawng kha awnh hna. Minung thong 50 in an kal i Jerusalem biakinn pi kha sak ṭhan ding an si. I cu lio ahcun Jerusalem ah khan governor bayin Kawl nih zeitin an ti bayin khan cheuh ti siangpahrang taktak si lomi kha town khan an chiahmi kha i chiahmi cu hodah si ti ahcun Zerubbabel si. Biakinn kha he le chiat in an sak. An sak i cu an sak lio ahcun biakinn sak khawh lo ding ah khan ral nih a phunphun in an van doh hna. Khat lei ah hriamnam an i tlaih, khat lei ah biakinn saknak kariya pahnih in raldohnak kariya le biakinn saknak kariya he tin biakinn an sak. Cu lio ah cun Jerubabel caah khan prophet Zechariah sinah Pathian nih vision a pek, langhnak a pek. Langhnak a pekmi chungah cun zeidah kan hmu ti ahcun mei inn tung pasarih, a pawng ah khan olive kung pahnih. Cu olive kung cu Biakam Hlun chungah kan van zoh paoh hin olive chiti nih langhter pengmi hi Thiang Thlarau si. Cucu amah prophet hrimhrim zong nih khan fiang tein a vun chim ṭhan. Zerubbabel sinah Pathian bia a rami cu ti prophet Zechariah nih a vun chim tikah zeitindah a ti tiah cun atu ah hin teinak na hmuh lai, hlawhtlinnak na hmu lai. Hlawhtlinnak na hmuh dingmi cu hriamnam thawng in a si lai lo. Nangmah ṭhawnnak ruang zongah a si lai lo. Not by might, not by power. Ralkap ṭhawnnak in si lai lo, nangmah ṭhawnnak zong in si lai lo, nangmah fimnak zong in si lai lo. Zeitin a si lai? Keimah Thiang Thlarau ṭhawn in. Falam Baibal ahcun ka duh ngai cu keimah Thiang Thlarau, ka Thiang Thlarau thawngin hlawhtlinnak na hmu lai. Hlawhtlinnak na hmu lai ye ti. Cucaah cun Biakam hlun ah cun chan ah siseh, Biakam thar ah siseh, nihin zumtu kan nun ah siseh, hlawhtlinnak kan hmuhmi hi zei thawng in si tiah cun Pathian Thiang Thlarau thawng in si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Biakam hlun chungah Thiang Thlarau um lo bantukin zumtu hna nih kan ruah ding si lo. Biakam hlun chan hrimhrim ah khan Pathian nih teinak a rak pek hna kha Thiang Thlarau thawng in a si ti kha Bible chungah hmun tampi kan rak hmuh khawhmi kha hika ah hin vun langhter ṭhan ka duhmi a si. Cucaah cun Thiang Thlarau cu zumtu kan caah ṭhawnnak a si. Nangmah na ṭhawnnak le keimah ka ṭhawnnak in zeihmanh i tei khawh a si lo, hlawhtlinnak hmuh khawh a si lo. Pathian Thiang Thlarau thawn lawng thawng lawng lawng in hlawhtlinnak hmuh khawh a si ti hi Pathian fanu fapa a simi paoh nih kan nunnak ah kan i sehchih ding te kha Bible nih a kan cawnpiak. Cun Pathian Thiang Thiang Thlarau cu biatak chungah lam a kan hruaitu a si. Johan a ngan 16 a hme 33 chungah asinain ti biatak phuangtu thlarau cu a rat tikah biatak chungah cun an luhpi hna lai. Biatak chungah lam a kan hruaitu hi Thiang Thlarau a si ti hi Jesuh Khrih hrimhrim nih a rak chim chungmi a si. Cucaah cun na nunnak ah Pathian Thlarau, Thiang Thlarau kha na cohlan i na nunnak ah khan hmunhma a lak si ahcun biatak tin kan timi cu zeidah a si tiah cun Pathian bia a si. Lai holh ah hin biatak kan timi hi a zei paohpaoh khi a hmaanmi paohpaoh khi biatak tin khin kan ti tawn i nain Kawl Bible a hmangtu nih khan cun fiang tein an thleidan khawh ngai i Zeidah um tiah cun biatak tein Lai holh in kan chimmi ah hin Kawl nih cun pahnih in a ṭhen. Kawl nih cun pahnih an ṭhen i zeitindah a ṭhen tiah cun a hmaan ṭia tin kan timi kha Lai nih khan biatak kan ti ṭhiamṭhiam. Tama tiah an timi zong kha biatak kan ti ṭhiamṭhiam i aa cawh dih kan ti lai cu. Kawl a holh a hmangmi pawl nih cun a hmaan ṭia timi le tama ṭia timi kha an ṭhen i hika a chimmi cu tama ṭia kha si. Tama ṭia chungah khan biatak chungah an hruai hna lai tiin a ti. Cucaah cun cu tama ṭia timi cu zeidah a si ti ahcun Pathian bia a si. Thiang Thlarau nih cun Pathian bia an hruai hna lai. Cucaah cun zumtu na nunnak ah ka nunnak ah Thiang Thlarau kan i ngeih si ahcun Pathian bia kan duh hrimhrim. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Thiang Thlarau ka ngei nain Pathian bia ka duh lo ti cu a sullam um lo taktak mi kha si. A sullam um lomi zumtu nun si. A hman lomi zumtu nun a si fawn. Thiang Thlarau kan ngeih si ahcun biatak a simi Pathian bia kan duh. Biatak a simi Pathian bia kha kan hlam peng. Cun biatak a simi Pathian bia lamhruainak chungah khan kan nung ti kha cu Thiang Thlarau rianṭuannak ah khan pakhat a langmi kha thazaang peknak in vun chim ṭhan ka duh. Cun Thiang Thlarau nih zeidah zumtu kan cungah rian a ṭuan rih? Zumtu kha thlarau laksawng a kan pek. Zumtu hi Thiang Thlarau nih Thlarau, Thiang Thlarau laksawng a kan pek. Spiritual gift timi, spiritual gift timi le spiritual fruit timi ka cheukhat nih kan cawh lengmang. Nain a tam deuh nih cun kan thleidan khawh. Thiang Thlarau theitlai kha a dang si. Theitlai kha cu zei si? Dawtnak, nunnemnak, lungsaunak ti bantuk pawl kha theitlai si. Atu i hika Thiang Thlarau laksawng timi cu rianṭunnak caah khan Pathian nih Kariya ah khan a kan pekmi kha si. Zeiindah an thawh aa thawk ti si ahcun Baibal chung kan zoh tikah lamkaltu in aa thawk. Hmasa ahcun Jesuh zultu tin ti an rak si. Sihmanhsehlaw Pathian nih Thiang Thlarau a kamhmi hna a rak phan hnu ah khan mah zultu pawl hna kha zeitindah auh an si ti ahcun lamkaltu apostle tin auh an rak si. Cu lamkaltu thawk in aho pawl dah an rak ra ti ahcun pastor, evangelist, cawnpiaktu ti khan a phunphun in Pathian nih khan Thiang Thlarau laksawng kha a tampi kha zumtu sinah hin a kan pek. Tahchunhnak ah Paul khi lamkaltu Thiang Thlarau laksawng a co. Pastor Thiang Thlarau laksawng zong a co chih. Cawnpiaktu Thiang Thlarau laksawng zong a co chih. Evangelist Thiang Thlarau laksawng zong a co chih. Paul nih a comi hi pali panga pi a co. Cu bantuk pungsan in nangmah na nunnak zongah khan Thiang Thlarau nih pekmi laksawng kha phun hnih, phun thum, phun li, phun nga pi zong co khawh a si. Pakhat kan co i za cang ti kha a si lem lo. Pathian nih a herh ning in a kan pek. Cu a kan pekmi vialte cu zei caah dah a si ti ahcun Pathian lianngan sunparnak caah a si. Pathian min thiang thang ko seh. Cun Khrihfabu chung i rianṭuannak caah a si ti kha hika ah hin Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cun kan thleidan khawh lomi pakhat ka vun chim ṭhan lai. Cucu zeidah a si ti ahcun talent timi le Thiang Thlarau laksawng timi kha ka ve lo kan thleidan khawh lo. Ka naupa Benjamin keyboard tum a thiam. Mah kha Thiang Thlarau laksawng si lo. Thiang Thlarau laksawng si lo. Zeidah si ti ahcun talent si. Mah talent kha Benjamin zumtu a si caah khan a ngeihmi si lo. Zumlotu keyboard a thiammi an tam tuk. Zumlotu ti Pathian dawtnak zeihmanh a thei lomi hna drum tum a thiammi an tam tuk. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau laksawng timi cu zumtu Thiang Thlarau a ngeimi sin lawnglawng ah khan Pathian nih a pekmi a si. Talent timi cu Thiang Thlarau an ngeih ngeih lo he zeihmanh aa saing lo. Kawl nih cun zeitindah an auh ti ahcun parami tiin an auh. Parami a ngeimi hrimhrim kha an um. Zumtu a si lo nain hlasak thiammi, zumtu a si lo nain keyboard tum a thiammi, zumtu a si lo nain guitar tum a thiammi ti bantuk te hna kha vawlei cungah kan zoh si ahcun zumlotu nih an thiam deuh cu. Hiti hin tuat ahcun te khati khan a rak um i. I cucaah cun hika ah Thiang Thlarau laksawng kan timi cu zumtu mi piangthar a si i Thiang Thlarau a nunnak ah a ngei cangmi kha Khrihfabu zohkhenhnak caah le Pathian sunparnak caah Pathian rian kan ṭuannak caah Pathian nih a kan pekmi vialte kha an si. Cucaah cun Paul nih a timi cu Thiang Thlarau laksawng hi duh u a ti. Pathian sin zong a hal u ti. Khrihfabu zohkhenhnak caah le Pathian sunparnak caah rian kan ṭuan khawh nakhnga caah hin zumtu hna nih hin Pathian sinah hin Thiang Thlarau laksawng hi kan hal hrimhrim a hau mi si. Na ngeihmi kha atu tiangah zeihmanh na fiang lo si ahcun Bawipa nangmah nih Thiang Thlarau laksawng caah nangmah sunparnak caah le na rian ka ṭuan khawh nakhnga caah Khrihfabu hi keimah tawk tein ka zohkhenh khawh ve nakhnga caah na ka pekmi hi zeidah a si ti zong hi zumtu hna nih hin kan hal ding hi Pathian sinah hin zeidah na ka pekmi si tiin fiang tein kan theih ding caah hin kan hal ding hi a biapi ngaingai ti hi hika hmun tein Bible nih a kan cawnpiakmi te kha vun langhter chih ka duh. Cun pakhat Thiang Thlarau nih zumtu kan cungah rian a ṭuannak pakhat cu zumtu kan nunnak ah hin hngalhchunnak a kan pek. Thiang Thlarau nih Pathian fa kan sinak kha zumtu kan nunnak ah hin hngalhchunnak a kan pek. Cu hngalhchunnak kan pekmi cu cheukhat Baibal ahcun seal tiin a hmaan. Seal cu zeidah a si tiah cun hika ah marriage certificate hna ka tuahpiak hna. Ka tuahpiak hna i ka ṭialpiak hna leh ka ṭhah hna hnu ah khan zeidah ka tuahpiak hna tiah cun min ṭhut ding min ṭhut ding tete an ṭhut hnu ah hi cu a hman ko timi ah khan seal kha kan cumh tawn. Zeidah si tiah cun MSCF nih marriage certificate kan chuahpiakmi hna kha a hmanmi a si ko. Lih le hrokhrawl zeihmanh aa tel lo ti tet ti caah khan kan cumhmi kha a si. Cucaah cun Pathian nih a thlarau a kan pekmi hi zumtu kan caah Pathian fa kan si ko ti tette hmelchunnak seal a kan pekmi si ti kha Baibal nih a kan cawnpiak. Efesa ngan pakhat a hmel 13 chungah Nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak an phawrtu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumhmi Pathian nih a ta nan si. Hmelchunhnak cu nan cungah a khenh ti. Cu hmelchunhnak cu bia a kan kamh bia an kamhmi hna thlarau an pek hna hi a si. Pathian nih ka fa, ka ta kan si ti mi hmelchunhnak caah khan Thiang Thlarau a kan pek. Cucaah cun Thiang Thlarau kan comi kha Pathian fa kan si ti tette caah a si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cucu hmelchunhnak caah a kan pekmi a si ti kha kan hmuh. Cun cheukhat version nih cun seal tin a langhter i cheukhat version nih cun zeitindah a langhter ti ahcun deposit deposit cu sayan ti sayan ca ti. Cheukhat version nih cun a bik in kan Lai Bible nih cun zeitindah a langhter ti ahcun amah khan a ti. Amah khan a ti. A kan liam tak cangmi Reverend Pa Vung Lautu kan pastor nih cun check-up Lai Baibal ah hin Lai holh a si lomi Kawl holh hna tampi aa tel a ka ti. Siapawng zei bantuk hna khi ka ti i amah khan a ka ti. Amah khan ti hi Lai holh a si lo Kawl holh a si ti. Ah, a si hrim ka ti. Nain a ṭha ngaimi cu Dr. Van Bik nih hin a rak leh tikah hin amah khan tiin ka leh si ahcun Laimi tampi an fiang lai ti hi a ruah caah a si lai. Kanmah pawl zawn ruah ah khan a si lai ti hi ka ruah. A theih lo caah le kan holh a tlin lo caah khan si loin mah khi si lai ti khi keimah ka ruahnak khi si. I a ṭha taktak. Cucu khoika ah dah kan hmuh ti ahcun Korin kuat hnihnak dal khat 22. Pathian nih cun amah ta kan sinak hmelchunhnak kha kan cungah a khenh i kan ca i a kan cawnpiakmi a dihlak ah sorry kan kan ca i a kan chiahpiakmi a dihlak amah khan caah a ti. Amah khan caah khan kan lung chungah Thiang Thlarau kha a kan pek. A kan cawnpiakmi vialte hna amah khan caah khan Pathian fa kan si timi amah khan caah khan Thiang Thlarau kha a kan pek ee an ti. Cucaah cun amah khan tin kan tin hnu ahhin cun hika kan naupa te nih a ti tawnmi cu bia hna kan i ruah tikah khan a ti tawnmi cu zei a si ti ahcun Pathian fa ka si amah khan a ti. Holh ding kha Kawl a si caah Baibal zong ṭhi ṭhan rel bal lomi a rel bal lomi si keimah ka va chimh mi chawmte kha a lung chungah ummi si caah khan tampi chimh awk a thei lo. A kan ti pengmi cu Pathian fa ka simi amah khan si cang. Atu hi ka thih zongah khan amah khan si cang. Pathian sinah ka phan lai ti amah khan si cang ti kha amah khan hi tu le tu te chim. Dawtmi zumtu unau hna, Pathian nih ka fa, ka ta tin a kan cohlan hi fiang setsai lo si lo. Kan thih hnu i fiante ding khi si lo. Kan thih hnu i fiante ding si ahcun amah khan timi holh hi Baibal chung hrimhrim ah um lai lo. Pathian fa kan si le si lo, Pathian ta kan si le si lo cu Thiang Thlarau a kan pekmi kha amah khan si. Aho nih amah khan? Nangmah nih amah na khanmi si lo, keimah nih amah ka khanmi si lo. Pathian nih amah khan a kan chiahpiakmi si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Amah khan pakhat na tuah i na tuah hnu ah khan mah kha amah khan loin seihchiah loin na um hnga maw? Amah khan cu kan tuah hnu ah cun seihchiah a si. Cucaah cun Pathian fa kan si timi hi i seihchiah loin na um si ahcun Thiang Thlarau na ngei lo ti hrawnghrang si. Ka thih tikah khoika ka phan lai ti hi nihin tiangah seihchiah hmuh zeihmanh na ngei lo si ahcun atu tiangah hin vaivuan in khua na sa rih tinak si. Khrihfa na sinak kha vaivuan men i khika lei thli hran popoh khika lei khika lei thli a vun hran ṭhan ah khika lei in ti thawngpang a chiat ah phun dang thawngpang a chiat lo ah phun dang vaivuan in khua kan sa tinak si. Pathian nih a fa a ta tiin a kan ti hi amah khan a kan pek chih. Seal a kan pek chih. Cucu zeidah a si tiah cun kan nunnak ah Thiang Thlarau a kan pekmi cu si. Cucaah cun Pathian fa na sinak hi amah khan hi a dakawn a si. Atu ah hin na nunnak liam sehlaw khoika ah dah na kal lai timi Pathian nih a kan chiahpiakmi vialte khi amah khan in dakaw Bible dah Bible ah a kan cawnpiakmi le a kan chiahpiakmi si cu ti hi nihin caan ah zumtu Khrihfa kum can saupi. tampi a simi nih a thar in kan vun ruah ṭhan ding hi vun chim ka duhmi a si. Cucaah cun khamhnak ka co cang, Pathian fa ka si cang. Ka thih si ahcun Pathian sinah ka kal lai tiin seihchiah hmu a pi uan a chim ngammi pawl khi ninghngal ah hin zumtu tampi nih kan ruah tawn hna i ninghngal a si hrimhrim lo. Pathian nih amah khan ah kan chiahpiakmi hi Baibal nih fiang tein a kan cawnpiakmi dakaw si hi ti hi kan ruah ṭhan ding te ah vun langhter ka duhmi a si. Cun a donghnak bik ah Thiang Thlarau nih zumtu kan cungah rian a ṭuannak pakhat cu zumtu kan derthawmnak ah a kan bawmh. Cun kan caah thla a kan campiak. Kan derthumnak ah a kan bawmh ti cu a cunglei ah khan voikhat ka chim cang i ka nawlh ti lai lo. Kan caah thla a kan campiak ti te hi a donghnak bik te ah hin langhter ka duh mi si. Voi tampi zumtu hi derthum in kan um cu. A caan ah hin kei zong thlacam ah hin ka derthum ngai can um. Bible rel hna hin ka rel i a ka thawt deuh caan um. A ka thawt deuh lo caan zong khi um. A caan ahcun ka rel i pakhat pahnih ka rel mi te khan ka lung chungah hin a tampi Pathian nih bia a ka ruah. A caan ahcun Salm hna pakhat pahnih a ngan pakhat hna pahnih pathum tiang ka rel mi ah hin a rel lawng ka rel sawsawh i cuticun ka dih i vaivuan nawn in khua ka sak caan zong um. Bible ka rel mi ah thla ka cam zong ah cutin si. A caan ah thla ka cam i saupi ka cam i ka cam mi chung hmanh ah khin a caan caan ah ka tlau cu atu hi khoika tiang ka phan cang ti hrawnghrang in mu a point panga hrawng si point hnihnak maw ka phan point thumnak maw ka phan ti hrawnghrang in vaivuan caan ka um. A caan ah cun tawite ka cam ko nain ka lungthin dihlak in thlacamnak chungah khan kaa pil i ṭha tein Pathian he pehtlaihnak ngei in thla ka cam khawh caan um. Dawtmi zumtu unau keimah bantukin a si vemi zong nan um kho men. Lungretheihnak ruangah maw, ka khua kan ruahmi tam tuk ruangah maw, khi bantuk pungsan in kan um caan, na um caan zong um ko lai. A si, a derthawm khomi kan si. A derthawm khomi kan si caah khan a derthawm lomi Thiang Thlarau kha Pathian nih a kan pek. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Thlacamnak hmanh ah khan a tlau khomi kan si cu. Siapa pakhat se sia tawn peng thang maw si ka thei lo. Mah hna kha thlacam lio ah a fa nih au i thlacam lio ah a vaivuannak kong te hna kha a kan chim bal cu mu thi deng in kan rak ni. Aw keimah lawng maw ka si ka rak ti cu rak si lo. Zumtu tampi nih an rak ton ciomi kha si. A si Rom a ngan pariat a hme 26 27 chungah atu nai ka chimhmi ka rel ciami te kha ka vun rel ṭhan lai. Cu bantuk thiamthiam cun a dir ngaingaimi kan si caah zumtu hi a dir ngaimi kan si. A dir ngaimi kan si caah thlarau zong cu kanmah bawmh awkah khan a ra. A dir ngaimi kan si caah khan thiang thlarau kha pek kan si, kanmah bawmh dingah khan a ra. Cun Zeiti hin dah thla kan cam awk a si ti hmanh kan hngalh lo caah bia in chim khawh lomi hram ainak in Thlarau nih Pathian cu a kan nawlpiak. Thla kan cam ah khan zeitindah thla kan cam lai ti hmanh kan hngalh lo lio caan ah ti. Zeitindah thla kan cam lai ti hmanh hngalh loin kan um caan kha tampi um. Cu chungah cun zeitindah si ti ahcun Pathian nih Thiang Thlarau a kan pekmi khan hram ainak in Pathian Thlarau nih Pathian cu a kan nawlpiak ti. Pathian sinah khan Thiang Thlarau nih khan a kan nawlpiak. Thlarau nih cun Pathian cu a mi hna aiawh le amah Pathian duhning khan a nawl caah minung lungchung a hmutu Pathian nih cun thlarau ruahnak cu zeidah a si ti kha a hngalh. Hika hin Thiang Thlarau nih hin zumtu kan cah thla kan campiak. Dawtmi zumtu unau hna, nihin caan ah thlacam kan daithlang caan um. Thla zeitindah kan cam lai tin kan thiam lo caan zong um. Kei chinchin hi thlacam ka thiam lo. Ka lung chung a ummi paohpaoh te kha ka chim thluahmah. Cheukhat an thlacam khi ka ngai i an thiam tuk i ka hngar tuk hna. Nain ka thiam kho lo thlacam hi. I zeitindah thla kan cam lai ti a hngal lomi kan si, a thiam lomi kan si. Sihmanhsehlaw hika a kan chimmi cu Pathian nih thlarau a kan pekmi nih khan cu thlarau nih khan Pathian sinah khan a kan nawlpiak a ti. A kan nawlpiak tin Lai Baibal nih a timi kha Bible a dangdang kan zoh si ahcun Pathian nih khan zumtu kan caah khan thla kan campiak ti kha si. Cucaah cun nihin caan ah Thiang Thlarau nih hin na caah thla a cam. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Thiang Thlarau nih na caah thla a cam ti cu kan theih bal lo si ahcun zeidah a si cu Thlarau nih Pathian sinah thla kan campiak ti cu tiin a ruahmi zong kan um lai. Sihmanhsehlaw Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Thiang Thlarau nih kan caah thla a kan campiak. Minung nih kan hngalh khawh lomi hram ainak in Pathian sinah a kan nawlpiak, thla a kan campiak peng. Zeiruangah ti ahcun Thlarau cu Pa, Fa, Thiang Thlarau tiin pumkhat ahcun an si cang caah khan Thlarau nih cun Pathian duhning kha zeidah a si ti kha a hngalh. Minung kan lung chungah zeidah a si um ti zong kha a hngalh fawn. A hngalh tikah khan minung kan lung chungah ummi thil zong a hngalh. Pathian a duhning zong kha a hngalh caah khan Pathian duhning in a kan nawlpiak khawh ee ti. Cucaah cun zumtu kan si hnuah kum 20 zumtu kan si hnuah kum 30 zumtu kan si hnuah kum 40 zumtu kan si hnu zongah a derthawmmi kan si rih i cu a derthawmmi zumtu kan caah cun Thiang Thlarau nih hin nifatin te Pathian sinah hin a kan nawlpiak i thla a kan campiak. Pathian sinah thlacampiaknak hi Thiang Thlarau a rianṭuannak pakhat ah aa tel vemi a si ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi te kha nihin ah kan zate thazaang kan i lak ṭi ding ah khan chim khawh tuk siseh law kan zate cah Bawipa tu nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.